¿Cuántos inscritos hay? Dani, ¿dónde es qué? Dale, se está grabando aquí, que eres el cortador. Vale, Obligatoriedad de llevar chip amarillo o blanco en la zapatilla. De un país, una capital, para encontrar a tu match. Así que busca a tu país o a tu capital y ya respiramos la energía y el ánimo de tu San Pedro Salta. ¡Todos arriba! Así estáis muy aburridos, brazos. Ahora sí, disfrutar muchísimo. ¡A sus manos! ¡Muchísima suerte a todos! De verdad, la interacción hoy es fundamental. Tenemos muchísimos premios hoy en San Pedro. Premios por posición, premios por fidelidad, premios por alcalde. Por supuesto, a las diferentes categorías. Espero que disfrutéis. De verdad, os espero en casa. Brazos arriba y una sonrisa. Venga, Luis, vamos. Luego voy contigo.
Más. Iniciación. Le agradece que estén en las macho, qué gusto. Gracias. Iniciación. A pasar primero ya, ¿no? Sí, hace nada. Iniciación a la izquierda, vuestra derecha. ¿Tirar aquí? Sí, así, ahí perfecto. Ahí vamos ahora. Dame la botella. La corta iniciación. Me rindo. La larga. Sí, menos mal. Nos están grabando echando agua. Están echando aquí. Gracias. Gracias. Iniciación por aquí. La larga por aquí abajo. Sí, por allá arriba. Nosotros a la corta, ¿no? Vosotros a la larga. Espérate, voy a coger otro. No, da igual, lo cojo yo. Cojo esto, ¿vale? Los cactus. Gracias. Iniciación. Ahí está, por aquí. Gracias. ¡Ay, fresquita! ¡Oh, qué buena! Gracias. Iniciación. Por aquí. ¡Me voy! La larga por aquí. La larga por aquí. Bueno, chicas. La iniciación por aquí. Chicas. La corta. ¡Alfonso! Tenemos aquí la bici que aquí tenemos a José Antonio Hernández Navajas, ganador absoluto de la prueba. José Antonio, enhorabuena, hoy suma su tercer triunfo en San Pedro. Enhorabuena, campeón. Sin duda, el dominio de José Antonio Hernández Navajas en este circuito, como en los anteriores, está siendo apabullante. Cuidadito, José, ¿cómo ha ido? Mal. Mira, yo estoy todavía esperando que cuando llega... ¿Estás bien? Está bien. Un poquito de agua, porfa. Un poquito de agua. Aquí tenemos a otro atleta y me parece que es el tercer clasificado de la carrera de iniciación. Un fuerte aplauso para el tercer clasificado de la carrera de iniciación en San Pedro. Enhorabuena porque optas al podium general. Muy bien, Ángel. Ahora sí, primero y segundo, tercero de la... No te vayas, Ángel, porfa. Os hago una foto a los tres. Eso, respira. Si los ponéis ahí me vale.
Nos han aliado. No te vayas. Y tercera clasificada de la carrera de iniciación, Analía del Club de Atletismo Running Jara. Tercera clasificada. Si amarillo es, ¿vale? En cuanto pasen estos dos le ponemos la cinta. Laura Villar hoy suma su segundo triunfo en San Pedro. Laura, es un honor recibirte en meta. Enhorabuena, campeona. Muy bien, Laura. Enhorabuena, campeona. No te vayas muy lejos, ¿vale? Somos las tres. Sin duda, una atleta increíble. Laura Villar ha conseguido en San Pedro su segundo triunfo. Seguimos recibiendo atletas locales. Enhorabuena. Eso es. Entramos todos por la alfombra roja. Segunda. Enhorabuena, campeonas. Pero qué sprint se marcan nuestros atletas. Enhorabuena a todos. Lo estáis haciendo genial. Recordad, por favor, hidrataros, bebed mucha agua, hace muchísima calor, bebed mucha agua, enhorabuena. Gracias por seguir apostando por el deporte. Gracias por dar lo mejor de vosotros mismos. Recordad, id al stand de la agencia de viajes Huacay para entrar en el sorteo de ese maravilloso viaje a las Islas Azores. Recordad, brazos en alto y una gran sonrisa. Últimos metros. Aquí me dicen que llega San Pedritos. Fuerte esos aplausos. Me comentan que Daniel Sancha, alcalde de San Pedro, está a puntito de entrar en esta maravillosa avenida. Así que espero que lo recibamos como se merece. A él y a todos sus acompañantes. Cada paso la vida en un potrero forjó una zurda inmortal con experiencia, sedienta ambición de llegar de cebollita, soñaba jugar un mundial y consagrarse en primera, tal vez jugando pudiera. Entrando en meta, una gran pareja, Ruth y Jorge, juntos. ¡Arriba! ¡Aquí lo tenemos! Daniel Sancha, alcalde de San Pedro. ¡Alumbrado por todos sus vecinos! ¡Enhorabuena! Sin duda, maravilloso. Debió crecer y sobrevivir a la humilde expresión, enfrentar la adversidad con afán de ganarse a cada paso la vida. En un potrero forjó una zurda inmortal con experiencia, sedienta ambición de llegar de cebollita, soñaba jugar un mundial y Y consagrarse. seguimos. Más de 600 corredores hoy aquí. Recuerda, no te olvides de pasar por el stand de Huacay para entrar en el sorteo de un viaje a las Islas Azores. Queremos su pueblo, porque ser local no es ser cualquier cosa.
de la clasificación general en la prueba de iniciación. Han sido en primera posición masculina de la prueba los campeones absolutos en categoría más de un viaje y también en descuentos. Recordamos que tenemos la colaboración después de la foto, que dejen solito a Fermín en el podio. Muy bien. Ahora señores. A ver, estamos. Me falta el segundo. Las más rápidas han sido para el viaje a las Islas Azores. Así que todos aquellos que no se... Señor Solís. En primera posición, en damas, Beatriz, no te vayas sin pasar por aquí detrás. Categorías definidas por la edad en subir al podio. A partir de ahora, son masculino, un valiente. Esos jamones arriba, ¿no? Nosotros entre los 50 minutos 19 segundos y los 50 minutos 25 segundos. ¡Enhorabuena! Todas las ediciones de la carrera de San Pedro. Esos atletas son Antonio Martínez, Luis Sánchez, no os vayáis porque sois de aquí de San Pedro, y el tercer atleta es Pedro Pérez Herreros. Pedro Pérez Herreros, si estás por aquí todavía, por favor. Muchas gracias a todas y a todos por venir. Perdonadnos un poquito, la climatología no se controla, ha habido varios fallecidos, creo que no ha pasado nada grave. Como habían dicho, ya hemos barajado que otro año seguramente la adelantemos a las 9 por el tema de el calor que hace. Con esto no podemos luchar. Hemos preparado lo mejor posible la carrera, pero el calor no podemos controlarlo. Hola, me había cortado. Ha dicho, ya he hablado bastante, ¿eh? No, todavía tengo que decir otra cosa, que me han dicho los corredores que muchísimas gracias porque además el agua estaba fresquita, que es de agradecer, así que también es un punto a favor. Sí, eso viene al hilo, dar muchísimas gracias, cuesta mucho trabajo tener voluntarios, voluntarias, nos hacen la carne, el agua está fresquita porque lleva mucho trabajo detrás, lleva mucho trabajo días previos, el que está en la organización lo sabe, siempre procuramos, hoy hemos batido el récord de participación, que el objetivo no es batir tantos récords, sino que vayáis lo más contentos posible. Para nosotros es un gran orgullo que tengáis una buena opinión, hacernos llegar lo que podamos mejorar, que siempre intentaremos otro año, como siempre, mejorarlo. Y dar las gracias a los voluntarios, voluntarias, equipo sanitario. Y también quisiera pues agradecerle que ella el año pasado fue el primer año, que hace 2 años debutó como speaker. Las sensaciones creo que te lleves que son buenas de San Pedro, lo tengas siempre en recuerdo y para nosotros es un placer, la verdad es que da gusto oírte, lo haces genial y es un lujazo. Paco, te vamos a hacer entrega, como eres atleta y no nos olvidamos, tu bolsa y el premio a la categoría de momento la mejor speaker que tenemos en San Pedro. Y nos pide un fuerte aplauso para ella, pues yo creo que se lo merece. Y nada, os esperamos el año que viene, de verdad, intentaremos hacer lo mejor posible. Tenéis la Cruz Roja, que nos colabora, todos podemos colaborar con ella, siempre hacemos uso de ella cuando hace falta, vamos a acordarnos, tienen su lotería ahí. Y el tema del viaje, los que no hayáis pasado por ahí, pasar, que se va a sortear lo del viaje en breve, a ver a quién le ha tocado, lo van a decir en un momento. La carrera popular y el trail del Chinchilla, en la Copa BTT, que será en Alcalá del Júcar y en Valdeganga, y también en la media maratón de Ellín, ¿vale? Esta colaboración que hemos cerrado con Huacay. Y nada, aquí tú dirás, Alberto, tenemos una ganadora. Así que ya, los chicos, ya estáis listos. Y la ganadora del viaje es Almudena Gómez. No sé qué más. ¿Pone al segundo apellido, lo pone o no?
Almudena Gómez. Se va a las Azores del 12 al 19 de julio durante 7 días y 8 noches. En serio, te ha tocado el viaje. Ponte por aquí. Un fuerte aplauso para ella. Ponte. Haced alguna foto. Enrique, haz alguna foto para los famosos. Vale. Espérate un segundo. Bueno, Almudena, dinos algo. Lo típico nos va a decir Almudena. A mí nunca me ha tocado nada y hoy me toca. Almudena, ¿qué? Es que estoy flipando. Pero tienes que viajar sola, eso lo sabes, ¿no? Viajas sola con otro grupo de gente, con un coordinador o una coordinadora muy guay. Yo estuve con ellos en Oporto y me lo pasé genial. Una, dos y tres. Calma, ponte para allá, Diego.